Bace Stojkove! Stavre, kude ideš? Kako bre, kude idu da odnesu ovoj đubre? Teram kolica s đubre, ne li vidiš kude ideš? Какво ti je to đubre? Čuj kakvo! Od kravu kakva možda bide? Štalsko! Едно ли крава имаш? Едну! Колко мляко ти дава taj крава? Koliko? Pa dava jedno 15 litra dava. Браво! Що му правиш на млеко? A što mu pravo? Pa jedno 5 slavu za mene, a onoj resto jedno 20 litra prodam ja toj. Бре, ама ти е математика! Pa tako iskače bre, bace Stojko. Браво, браво. А куде ga тураш ovo đubre? Pa kude? Turam ga svugde, ali najviše ga turam na jagodu, da ti kažu pravo. А ти сигурен ли си дека се тој такој прави? Pa siguran sam. A što ne bi se tako pravilo? Па што знам, моја жена на јагоду обично ставља шлак. A, šlak stavlja. Tvoja žena koja ovaj novata li moderna? Stavlja. A be, ček da te prašam, bace Stojko. Istin li bre deka ona bila blizna kulja? Истин, тачно е. Hej, majku mu, pa dobro bre. Bace Stojko, ne li postoji tuja rizik ti da gi smeniš njima? A? Не постои. Kako bre ne postoji? Па такој убаво не постои. Брат твој има мустаке. Što se sak smeješ? Што се смеју? Знае, Ставре, има една стара поговорка. Она вика во кој последен се смее, касно е сватија. Mora taj da je gradska nekoja pogovor. И што се такој кисело смееш, бе, Ставре? Kako bre da ne se smeju kiselo, bace Stojko? Što me ne najde više u zadnje vreme? Pare mi gi ukradeva, traktor iskršiše, ja plemnju zapališe, pa na kraj žena mi izbega, bre, bace Stojko. Što položo možda me najde, bre? Како што може полошо да те најде? E pa što? Па да ти се врати жена. Ете тој. Smej se ti, samo se smej. Nego ja ću oteram ovaj đubre i će ga turu na jagodu, pa ti se smej koliko hoćeš. Ja da ti kažem. Ajde. Ајде.